Era ella, bella donna, chì minaccia per dinò cù a pistola. Era ella, ùn a manghjava. Era ella, ella. Luciana. Hè passatu u tempu. Sarà passata anch'ella, sì. Oh, ma oh, chì data, oh! Hè diminuita di 32, hè stata Miss Cabanon Bleu, eh! Ma ci hè qualcosa? Sarà piuttostu a Miss Pulindona, sì. Tino! Nò, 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 ùn sò micca Tino. Tino! Nò, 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 Christophe Mondola, je chante Tino. Bon, ùn sò micca Tino, sinnò nò. Non, ah, je peux vous chanter une sérénade. Iè. À tutti i notti m'hai da cantà a serenata, và. Aspetta. Nò, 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 nò. Ùn parla micca di serenata in cullotta. Chì hè da bivà i ragazzi di Parrucchi, pà lampà i cappucciati, mì. A sà parrocchia di Dio, Brunella. Fatti cuntà a storia, la vera. Ah bon, chì ci hè chì s'hè passatu? Allora, chì s'hè passatu, chì s'hè passatu? S'hè passatu chì tempi fà, l'amichi di Tinu l'anu dumandatu di fà una serenata. Sottu à a quintura. È li hà fattu una serenata pà a me figliola. Tina. Hè bella a me figliola, mì. È u me ghjenneru, Tumasgiu. Iè, u so ghjenneru Tumasgiu, ma ciò chì ùn ti dici micca hè chì ùn hè micca Tumasgiu chì s'hè ricevutu cartucce in capu, hè statu Tinu! Eiu m'appellu figliulinu. A sapi tù chì Tinu, cumu faci tù quand'ellu cuddava nant'à a scena, era mortu di paura. Ah, iè. È bè, stasera mi sò cacatu anch'eiu un pocu addossu. Stasera, t'aghju trattu, un trattu. Nò, Tinu, u tric-trac. U trac, eh? Iè, u tric-trac. Sarà bonu. Allora. Tric-trac di novu. Ma chì tocca. Allora, ci hè Jean Paul. Ah, cunniscite à Jean Paul? Eccu. È quale hè chì ùn cunnosce à Jean Paul in Aiacciu? Oh, chì échantillon. Hà dettu tù l'échantillon, micca Jean Paul. Ma chì bell'omu. Ah, iè, iè. Uè. Ma dimmi, oh. Ti puzza a salute o chì? Hè bellu, hè bellu, ma tù sì goffa, nò? Sicuru chì sò più bellu chè Petru Guelfucciu, questu sicuru. Allora, u Santiago. Nò, tù chì l'hai quì, tù, oh. Jean Paul, Tinu, è Tinu, Jean Paul, Tinu l'avia dumandatu. Tè, o Jean, piglia a Marinella. È a Marinella. Marinella. Antoine, l'emu pigliatu un pocu. Pigliatela, tè, pigliatela, pigliatela. À mè, Jean, m'hà dettu, à mè, c'era un tintu Antoine, m'hà dettu, ùn l'hà micca pigliata Mimì. L'hà pigliata in dui, è cù a cassetta di non andà a... Nò, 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 ùn hà micca dettu st'affare, Jean Paul. Hà dettu, pigliamila una sola. Oh, una sola. Una sola. Una sola? Une seule! Una sola, hà dettu! Une seule! Una sola! Une seule! Ti l'hà finita tutta, noi semu à risa, sà, sè ti dà stu postu di Luca, cusì, via. Oh! Ùn hà micca dettu in soli, in dui, in trè. Ma sai cumu l'hà dettu? Hà dettu, o Tinu, hè megliu di pigliassila in culu, eh! Allez, va.